Die Brücke. Allerdings nicht die Brücke am Quai. Da wird wahrscheinlich gleich wieder heiß hergehen. Aha, so schön. Der hat sich verlaufen. Vielleicht ist er grad verkehrt abgebogen. Ja, da drum, hä? Ein Nestl, kann das sein? So, jetzt laufen wir. Die Rede war von der Brücke. Da drunten hätten wir ein Medikit. Beziehungsweise e Westen. Wo spricht denn? Wer schießt? Auf wen? Ja, des Wahnsinns. Saber! Saber! Also schön. Marines, fall back! Des Bravo-Team, kann des sein? Ja, bumm, so geht des. Thanks for the assist. You must be John Mullins. I'm Sergeant Peterson, and this is Blakely and Washington. And those two were damn fine soldiers. Poor bastards. Okay, listen. Word is there's a rebel camp up ahead. Our orders are to take out this bridge, rescue what's left of Alpha Team, and get the hell out of here. You find whatever it is you're looking for, but we're not waiting around long. Understood. All right? Blakely. Yes, sir. Falcon's Nest, come in. Bravo team requesting airstrike. Over. Falcon's Nest, we read you. Over. The target is painted. Repeat, the target is painted. Over. Roger that, Bravo Leader. The bird is on her way. Over. Okay, Männer. Bravo Team haben wir gefunden. Sag mal. So, das gehen wir jetzt. Mit denen mit. Informationen im feindlichen Lager. Toll, schön. Da sprengen die Brück, dabei kommt unten auch rundum. Blakely, let's move out. Mein Gott, schön, des Bravo-Team. Drei Typen, mehr haben sie nicht. Freunde, Moment. Muss ich da abräumen. Braucht des. Da isch widder Peterson, der rumhoppelt. Spread out! So, der scharfe Schütze. Ich sag mal, der ist tot, oder? Washington. Im wahrsten Sinne. So, wie schaut's denn aus mit dem feindlichen Lager? So, mir hän die annere zwo. Die kennen ja gar net warten. Cuidado! Trouble. Moment, der gehört mir. Sag mal, Platzschuss. Genau aufs Hirn. You want some of this? So, die hammer weggeprügelt. Die wollten net anders. So, wie schaut's da aus? Da kennten die Terroristen schon mal e bissel putzen, gell? Da schämen se sich ja. Okay, Freunde. Jetzt sind wir auf dem Weg zum Lager der Rebellen. Mal schauen, was da so geboten wird. Hey. Ich tät mal sagen, e ganze Menge. Ja, Burm, einheizen. Hilft meistens. Protejan al jefe. Ja, Männer, an ans Werk. So, da hinten noch. Peterson, aus dem Weg. So, wie schaut's aus, ihr Rebellen? Habt die Schnauten voll? So, e bissel Munition, gell? Schot bestimmt nix. Pass auf, ich klopf mal an. So, der kennt mich schon mal. Medikit. Eine Weste. Nicht gut, oder? Was spricht denn da? Also. Take position. So, da haben sie es verrammelt. Mullins, go in there and clean out that building. Was sagt er? Ordnung? Wer braucht Ordnung? Da drin? Pass auf. Ich räum e bissel auf. Im wahrsten Sinne. So, wie schaut's denn aus? Der wollt mich suche. Ohne Haxen geht des grad net. Hey, was is da hinten los? Pass auf, ein Medikit. Allerdings brauch ich im Moment grad kans. Pass auf, Trottel von oben. Dann komm ich von da. Scheiße. Wahnsinniger. Wer war's? So, Bein ab. Hey, ja, ich sag mal. Der hat da Ruhe drin, oder? Pass auf, am besten um die Kanne. Des Medikit brauch ich eh net. Geh ma. According to this, these men were behind the attack on Pereza. Pass auf, Meister Peterson. Alles sauber. Wobei, noch net ganz. Grenade. Des war schon mal nix. Da einer drum. Ich schau mal noch. Wobei, der liegt schon. Mullins, clean out this building. Ordnung, ja, schon wieder. Bin wir grad der Ratgeber, der Diplomat. Net die Putzfrau. Ja, pass auf, erst mal durchlone. Und dann putzen wir. Ja, und? Ach so, mit der Tür rein. Grüß Gott, ich bin's. Ja, ja, ich tät mal sagen, ich hab mich beschissen. Zweimal getroffen, aber zweimal net gezählt. Mach ich so. Geht das? Da rennen sie schon. Klopf, klopf, ich bin's nochmal, die Putzfrau. So, man is da beengt. So, eine Weste. Mein Gott, schön. Oh, nie wieder. Den haben wir an die Tür genagelt. Soldiers, take position. So, dann haben wir noch wahrscheinlich das Gebäude. Peterson, was sagst denn? Take position. Get in there, Mullins. We'll cover you. Klar, wer sunscht, oder? Don't worry, girls. Oh, ja, it'll all be over soon. Ich weiß noch gar net, gegen wen ich treffe. Schon, oder? Geht schon. Echte Biowaffen halten des aus. Biohazard symbol. This must be what we're looking for. Ach so, des war's schon. Tät ich gemeent, da wird mir noch mehr geboten. So, mei West hab ich gefunden. Abmarsch. Ja, Peterson, hab aufgeräumt. Mullins, get him out of there! Und da hammer die Gefangenen. Pass auf. And when I get back, my girl and I. I thought Blakely was your girlfriend, Washington. Shut up, man. Blow the gate so we can get the hell out of here. Gefangene, schön. Is ja grad noch einer. Ja, und? Den hab ich befreit, gell? Was sagt er jetzt? Pass auf, die Informationen hab ich. Untersuchen. Wo möcht ich denn untersuchen? Die Frage, was hab ich vergessen? Haben Sie einen Lieferschein? Nee, oder? Scheiße, ich hab irgendwas vergessen. Er sitzt da rum, gell, die dumme Sau. Er kennt sich eh nicht aus. Da geht er wahrscheinlich außer, aber irgendwas hab ich vergessen. Mullins, get back! This must be my lucky day. Ja, des hammer. Apparently, the arms dealer who supplied these weapons is Manuel Vergara, and he isn't far from here. I need to report this mess and have Taylor meet me in Pereza. I think we should pay Mr. Vergara a visit. Ja, Mann, langt des. Pass auf. Da geht nix mehr. Scheiße, ich hab kein Blei mehr. Irgendwas erwartet dich, gell? Aber ich weiß nicht was. jeopardizing the mission. Gefährdet die Mission, der bescheuert. Execute. Jetzt hat er mich erschossen, kann des sei? Also, des wollt er schun. Mein Gott. Sagt er ja koaner. Let's move out. Hurry. Cover my left. So, wie schaut's denn aus? Gehn mer do wieher?